Okay, golau please, Laura. O reini pyr, ac awr yn non i'n gyfartal ar ddeiar, faint fy nghrifannau, mor ddwys fy ngalarnadau ar ôl fy nhad, na fi farw mewn wlad dramor ond ei ladd yma, gan fy mam a'i chweli a'i gisos, yn hollti ei ben bwyell yn weidlyd, fel cwydwigr yn cwympo derwen. Chwi, neu addau. Hades, Persephone, Hermes, tywysydd y meirw dewch. Cynnwyswywch fi i ddial llofruddiaeth fy nhad. Dewch a fy mrawd yn ôl i mi oherwydd ar fy men fy hun, allai ddim dal y fantol yn mwyach dros o'r bwys o fy nallod. Fy chwaer? Pam rwyt ti'n dod unwaith eto i borth y llys i draeth i fel hyn? Ond dweud fod i'r holl amser yma wedi dysgu dwy'n rheolaeth ar dy ddicter ofar ac nid gwneud blwydd gwag ohono. Mi yw'n unau cystal a thi mor boenus yw'n sefyllfa, a thybai gen i'r nerth fi i gwnawn yn eglur sut rwy'n swnio yn ein llywodraeth gyda ni. Ond yn y drygedd sydd ohoni, eiljoi'r llu sydd orau rwy'n barnu ac nid betheirio, heb allu gwneud dim byd yn ei gylch. Ond, dy farn di sy'n iawn ac nid beth rwy'n ei ddweud, ac eto os oedd fi i ddiogelu fy hunain, rhaid i mi gwrando ar ein rheolwyr ym mhob dim. Cywilydd arna ti, a tyddai wedi dy eni yn fer un had, yn ei anghofio ac yn cymryd ochr dy fam. Dewis dy ochr. Naill ai trwy fod yn anoeth a'i ynteb fod yn dwyth, trwy anghofio cyfeillio. Pe bai gen i'r nerf, mele ti. Fe dangos yn ni'n union faint fy nghasu naw at nhw eto. A phob gewyn sydd gen i arwaith i ceisio deal cam fy nhad, dwi ti ddim yn barod union y ddwy o'i. Ond hytra, yn fy ngymell i beidio a gwneud ddim. A ychwanegwn ni Electra at ein holl drygau. Ddysgu mi, neu yn te, ddysgeni. Pa ennill sydd i mi? Trwy gwrthod fy nghwynion. Onid, mae gen i fy mywyd, bywyd blin mae'n wir, ond mae'n ddigon i mi. Ac i reini, rwy'n boeni ydyn nhw, ac trwy ei boeni yn anrydeddu'r marw, os yw'n rhywenydd hyd yn oed yn gallu cyrraedd blith y meirw. Dy gasineb. Rwy ti'n cysau yr airad yn y goran weithredoedd, rwy ti'n bartned i lofruddiaeth fy nhad. Ildrwn ni ddim byth iddyn nhw. Nid hyd yn oed pe cynnig gen i mi'r manteision rwy ti'n yn balchio yn ddim, na fi aswn ni ddim yn ildio. Y byrdd moethus, dy fywyd o esmoethwyd, digon i mi yw'r cysit o bod heb boen hyd fi bod. Dydw i ddim yn chwennych, dy safrol breiniol di, a fydde tibai ddim chwaith pe bai ti'n doedd. Gallu ti fod wedi dy alw yn ferch i'r tad gorau a fi, ond galw dy hun. Yn ferch dy fam. A bydd pawb yn gwybod o barad mae dy wreiddyn, bradwr dy dad marw ac i dylwyth dy hun. Rwy'n gyfarwydd, a dy hwyliau drwg di. Fyddwn ni ddim wedi codi'r mater o gwbl, ond i bain i glywed am y drwg yn aile daw ar dy wartha, a fydd yn rhoi pennaf dy chwyfan mae hir. Pa ddw? Dywed. Os gallw'r sôn am rhywbeth sy'n gwaith, na beth rwy'n ei ddiolch yn nawr yn arddweda i ddim ragor. Fe wnaf. Dywed a fwrdd y cyfna hwn. Os na roedd i'r gorau i'r wiolfain yma, ei bwriad nhw yw dy anfon o fi yma. Lle na welir golein i'r hael byth, i fyw na alltid mewn dyntrwn tywyll, lle gallu ganu dy emennau gwau. Felly ystori. A ffaid efo me o i, pan bydd yn rhy hwyr a tyddau'n dioddef. Bydd yn gall nawr tra bod gen ti'r cyfle. Ydyn nhw wedi penderfynu gwneud hyn? Cyn gyntaf ag adaw y gistos adref. O, mrani! Gorau po gynta a dawe felly! Ech, Enfyd, beth wyt ti'n ei olegu? Dwedi ddo,
yn union os dyna mae nhw bwriadu ei wneud. Beth? Er mwyn i ti ddioddef, wyt ti wedi colli arnat dy hunain? Ie. Er mwyn ffoi mor bell ac y gellir o'r golwch chi i gyd. Does gen ti ddim gofal am y bywyd sydd yn dy afael. O, mae fy bywyd presennol yn hyfryd i'w ryfeddu. Fe allasai fod felly? Pe bues ti wedi dewis yn wahanol? Hynny yw, pe bai'n brydach i fy ngharedigion. Dim mor fath peth. Iljoi'r cryf yw hi gen i. Cynffona di, os myni, dyw hynny ddim wrth fy modd i. Eto, bydde neb yn dymuno i ti syrthio o ddiffyg meddwl. O, fe syrthiaf, os oes rhaid yn hefnogi fy nhad. Rwy'n hyderu fod fy nhad yn maddau i ni am hyn. Bydd Bradr yn cysuro ei hunain. A theimladau o'r fath. Chymerid i ddim dy berswadio nath gynghori gen i? Na, ni. Fyddwn i byth mor bennol. Fy ai yma felly. A'r neges oedd gen i. Ble roi ti'n mynd? I bwy roi ti'n dwy'n o'r offramau? Mae mam yn fy anfon i dywalltu y dyffrymau ar fel yn hand. Sut roi ti'n dweud? I'r meid drolyn casa ganddi. Y gŵr a law oedd hi. Dyna y caret ti ei ddweud. Pwy adael pherswad arni i wneud hyn? Cafodd breuddwyd brawychus rwy'n credu. Duwiau'r tadau, fyddwch yn gymorth i ni nawr. Pam? Oes gen ti le hyderu i ganlyn ei ddechrau hi? Allai ddim dweud eto. Dweud wrth e. Beth welodd ti? Drws fawr i'w ddweud yn fanol hyd y gwela i. Dweud wrthyf cymaint a wylost. Y stori yw. Iddi weld ein tad ni'n sefyll eilwaith wrth ei hochr hi, wedi dod drachef yn ei olwg golau'r dydd. Ac iddo gymryd teirnw iawn ag isgost a'i fflannu wedyn wrth allgor yr aelwyd. Brig oedd ohoni gangen ddeiliog a bwrw casgod dros holl dir mesynau. Dyna'r stori, gen i myddon ei hymyl. Pan adroddodd hydd breuddwyd i'r diw hael, yn i ddim mwy na hynny. O ddeithir mae dyna pam yn ei ddechrau ar anfonodd hi fi yma. Yn enw diwiau'r teulu felly, rwy'n deinsif arnat. Cymer dy berswadio gen i. Paid a syrthio trwy ffwlineb oherwydd os oed am fy mi ysteri nawr, bydd hi'n cry hwyr i ti troi ata i pan aeth hi'n drwg arna ti. Fy chwaer, coed a gadael i ddim o'r bethau yma sydd yn dy dwylo cyffwrdd a'r bedd. Llachia nhw i'r gwynt neu cladda nhw'n ddyfn yn y ddeallu a dim byd dod i llachwino gorweled ein tad beth. Dad ydi ffeindio nhw. Pan mae hi'n dod yma. Bydd hi byth yn dod yma. Wyt ti'n tybio? Y bydd y marw yn ei fedd yn debyg o dderbyn y roddion yma. Wyt ti'n barnu y bydd y roddion hyn yn golchi'r gwaed oddi ar ei ddwylo hi. Bim. Byth. Tafla nhw i ffwrdd. A yn lle cymerwch darn o wallt y ben. A roedd o hefyd fach o'n wallt y mae. Ie, yn fy nghyflwr trienus, peth digon wael yr olwg, ond y gwbl sydd gen i'w gynnu. Y cyd yng ngwallt a ni ben hwn, a'r gwregis ddiarddyn yma. Yn asyrthia, a'r dyluniau a'r gweddia, a'r iddo ddod o'r ddeiar i'n gynorthwyo ni, i'n hamddiffyn ni yn erbyn ein gylynion. Ac i llanc yr estis cael fyw, a ddod allan gadan a sarthu ei elynion dan droed. Mae gen i rhyw syniad. Syniad hwyrach, fod gan ein dad rhyw law yn anfon y breuddwyd bygythiol yma. Ond fy chwaer fel bo am hynny gwna'r gwasanaeth yma. I ti dy hun ac i mynnau. Ac i'r cariad isaf oll o ddynion sydd yn gorwedd yn ei fedd. Yn dad i'r ddwy ohonom. I ti ac i mi. Fyw naf, pan fydd dyletswydd yn galw peth gwirion yw i'r dwy ohonom ni ffraeo. Ond, wrth cario ymlaen, rhaid...
Peidiwch a gadael i unrhyw un gwybod beth rydym yn wneud. Oherwydd, os dew mam i glywed am hyn, bydd gen i achos yn fuan i Eddie ferhau am y fenter yma. Diolch yn fawr merched. So allwn ni roi'r golau mlaen os gwelwch yma.